How dare you are to taken with me like that? How dare you talk to me like that? Tu çawa cur'eta te heye tu bi vî rengî bi min re biştexilî, biaxivî. Do you need help? Do you need help? Tu mihtacî alîkariyê? Do you need help? Do you need help? Can you help me? Can you help me? Tu dikarî alîkariya min bikî? Can you help me? Can you please call an ambulance? Can you please call tu dikarî ji kerema xwe an ambulance siyara is'afê ya nexweş e. Can you please call an ambulance? Ji kerema xwe tu dikarî telefona is'afê bikî. Sorry, I cannot help you. Qusûrê efû ke ez nikarim alîkariya te bikim. Sorry, I cannot help you. Yan I can't help you. Ji bo sivikbûnê. Where is the hospital? Where is the hospital? Xistexane li kî de ye? Where is the hospital? Xistexane li kî de ye? Where are you going? Where are you going? Tê çê kî de? Where are you going? I have to return home now. I have to return home now. Gerek ez vegerim malê niha. I have to return gerek ez vegerim. Return vegerim. Home malê now niha. I have to return home now. What is the way to the post office? Rêya diçê berîdê yan postê li kî dirê? What is the way to the post office? What is the way kîjan rêya to the post office? Where is the closest pharmacy? Where is the closest pharmacy? Seydelî yanî cihê dermana difiroşin dibêje where is the closest yan herî nêzîk li kî de ye xiste seydeliya herî nêzîk li kî de ye. Is there anybody sitting in the seat? Ev dipirsê li ser kursî dibê is there anybody sitting in the seat? Yanî ev mehcûz e yan hinek li ser vî kursî rûniştî hene. I have a question. Pirseke me heye. I have a question. I have a question. Question. Pirse. May I ask you a question? May I ask you a question? Yani ez dikarim pirsekê ji te bikim? May I ask you one question? I don't know ez nizanim. I don't know nizanim. I know ezanim. I don't know nizanim. I know ezanim. I don't know nizanim. Never mind. Never mind. Guh nediye de yani. Never mind. Never mind. Please say it again. Please say it again. Ji kerema xwe careke dî bêje wek tiştek mo hes nekirî. I am very sorry to disturb you. Please just continue. Qusûrê efû ke ji bo acizbûnê. Please just continue. Ji kerema xwe berdewam ke. I am very sorry to disturb you. Please just continue. I am very sorry to disturb you. Please just continue. Ez gelekî qusûra me efû ke ji bo acizbûnê ji kerema xwe berdewam ke. What did you just say? What did you just say? Te çi ana بالضبط got? What did you just say? Te çi got بالضبط? Are you married? Tu متزوجي؟ Are you married? Are you married? Pirse. Are you married? Tu mitizewicî yan tu pişî? Do you have a girlfriend? Do you have a girlfriend? Hevala te ya jin heye ya keçik? Girl, girl keçik e, friend heval e. Do you have a girlfriend? Ev di adatê Ewropî de destpêkê de hevaltiyê dikin berî zewacê. Do you have a boyfriend? Ev jinê re tê pirskirin. Do you have a boyfriend? Boy xort e, friend jî heval e. Dibêje ma hevalê te yê xort heye? I have a dream xewneke me heye. Dream xewn e. I have a dream. I have a dream. My dream is to make the world a better place. My dream xewna me is to make the world, world alem e, ez alemê bikim yanî a better place ciyekî baştir. Yanî xewna min e ku jiyan xweş bibe ji hemî mirovan re. Draw me a sheep. Draw me a sheep dibê ka berxekî ji min re bineqişêne yan birismêne. Where are you? Tu li kî de yî? Where are you? Where are you? Tu li kî de yî? Where are you? I have to go. I have to go. Gereke ez herim. I have to go. Do not care about what others say. Do not care about what others say. Dibê guh nede gotinê xelkê. Don't care about what others say. Regardless of what you say, I don't care about it. Ji belî ku tiştê te dibêjê ez guh nadime van tişta. I don't care about it. Regardless of what you say, بغض النظر tiştê te dibêjê what you say, I don't take care yani ez guh nadim. Indeed I can't do anything. Indeed يعني في الواقع. Indeed I can't do anything. براستي في الواقع ez nikarim tiştî bikim. I can't do anything. Indeed. Your sentence is wrong. Your sentence is wrong. Cumla ku te nivîsandiyan malik şaş e. I feel very sorry about it. I feel very sorry about it. Ez gelekî miteesif im ji bo vê yan ez gelekî qusûrên nenere ji bo vê. I feel ez dihesim very sorry gelekî ber xwe dikevim ji ber vê. Thank you very much.